Peb tuaj thauj xi no, txiv hlob lub tsheb tau poob qab ke na. Tam sim no peb twb tau mus nqa poob deb tsawv rau sab hauv thiab na. Xav nkuaj tus ncij teem no tiag na. Mus kiag ntawm qhov av no nrov zawg rau hauv na. No yog cov xi uas nws tau nchuav tag na, dawb paug rau nram no na. Nws kuj ob peb tug los thiab peb yuav nqa tam sim no na, yuav thaij rau nej saib na, tsis khoom pab lawv li na. Đi trên quán thì tìm mấy bạn về lập một cái lán cho con trâu ấy. Ob peb tug mus zog tas tas na, nqa no zawg li qhov nej pom los xwb na. Nqa tau tawm plaws na. Nqa los ces tshuav tej qhov yoom nyog na. Tub, nqa los ces tshuav tej qhov yoom nyog. Kuv rub hnab, rub hnab tod peb qho na. Sab tag li. Nqa hauv los. No tib thiam lawm. No koj yog tus taw tsuj xwb twb tsis yog tus tom qab, yog tus tom ntej xwb. Los txum kiag qhov no na. Txum kiag qhov no thiaj li ya pem rau nram no na. Tsav tsis tau, ib ceeb koj thauj xwb mas, koj thauj mus, ib sim peb rov qab tuaj thauj xi ces koj mam li tuaj caij koj lub. Tau. Saib tsuas tseem feem tau tau xwb. Nqa tsheb sab tag. Npua vươn xuất thân thì tao kê miên sẻ mày. Cơ quan lub npua danh thôi. Nab lub npua tub hưởng, hưởng khoản đâu, quyền lợi riêng của thủy điện U Pung à? Đấy. Pob xi hauv no ces cia tsis yuav li na. Li no xwb na, sib ntsib dua na. Lub koj los twb puas tau.